Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Basyukur kito kapado Allah atas rahmat dan karunia-Nyo kapado kito basamo, sahinggo pado kasempatan kini, kami dari grup Saluang Rabab Pitunang alah dibari kasempatan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuak mahibur dunsanak kito nan basamo. Basalawat kito kapado Nabi, Nabi Muhammad, junjuangan alam, nan ka mambaok kito manunjuakkan jalan ka sarugo. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam sambah kami anjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Tambilang di rumpun lansek, Mak, tasisiknyo di dulang. Ambo bilang sado nan dapek, Mak, nan tingga ambiak dek nan pandai. Saedaran Singalang jo Marapi, Mak, salingka Singkarak jo Maninjau. Luak nan tigo, lareh nan duo, Mak, taruih ka rantau ka pasisia, ka sinan bana tumbuak basambah. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kok saketek kito bari bacacah, Mak, kok banyak kito bari baumpuak. Manuruik adaik nan biaso, sabalun kito bagurau, dunsanak, ambo perkenalkan dulu, nan ka barendang kini ko adolah kakak kito Kamal, gala Sutan Kayo, asa nan dari Ranah Agam, yaitu di Palembayan. Sedangkan ambo sandiri nan datang dari Kabupaten Agam juo, yaitu tapeknyo di daerah Danau Maninjau, kamanakan dari Sawir Sutan Mudo. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, di ari sahari nangko ko, Mak, antah ko ari ko nan baiak atau kutiko ko nan elok. Sadang ombak taduah angin salasai, Mak, indak tadanga lapianyo ombak. Batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo dunsanak mandangakan. Bialah kami bakarajo. Pado kasempatan kini, nak kami katangahkan lagu Koto Tuo Caruak. Moga-moga dunsanak maraso tahibur dengan hidangan kami kini ko. Mako, satantang hidangan kami kini ko, dunsanak, nyampang kok kurang lamak manih, racik bawangnyo nan tak aluih, rono pucek dek kurang kunik. Kok tamba, Mak, talambiak matah, maafkan kami tantang itu. Wehlah, ndak lamo-lamo di aia ka dunsanak, kok duduak siang ka baabih ari, duduak malam kito ka baabih wat namonyo. Batanang-tanang dunsanak duduak, nak kami ansua-ansua, nak maimbaukan saluang, yaitu Koto Tuo Caruak.